burası neresi? Burası cennetten bir köşe. Tabii Türkiye'nin her tarafı cennetten bir köşe. Burası Gümüşhane'nin Şiran ilçesi ve Tomara Şelalesi. Şiran'a yaklaşık 20-25 kilometre uzaklıkta böyle iki dağın arasında cennetten bir köşe. Tomara, Tomara. 40 tane göze var arkada. Niye 40 tane göze var arkada Dilek? Çünkü 40 tane gözenin birleşiminden işte böyle bir şelale çıkmış ortaya. Tabii Tomara Şelalesi bu aylarda daha çok yoğun akır. Yani bu aylarda aşırı yoğun. Biz de bugün sizin için Tomara Şelalesi'ni gezeceğiz. Hadi kamera gel.